Lebe dari 10 tahun nyanda pernah makang ini cemilan satu ini. Akhirnya setelah betul-betul diniatkan, ta beking juga ini sagu bakar gula aren. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Aduh, rupa deng kita da bilang tadi, so lama skali kita nyanda makang ini cemilan ini. So lupa pastinya kapan terakhir da makang, mar pokoknya waktu kita masih, oh tolong, pokoknya so lama skali, waktu masih remaja-remaja le sto. Jaman dulu katu kwa, ini sagu-sagu bagini cuma ja pi potong di kobong, kong ja olah beking sagu dang, taru di bulu-bulu bagitu. Kita pe mama deng papa, ya, berapa kali pokoknya babeking bagini no waktu kecil. Waktu kita kecil, ta pe maksud. Kong skarang, ore kei, musti bli de pe topong. Kita da bli online. Napa kita so sementara ja racik-racik. Ngoni yang suka mo coba, iko babeking, iko jo kita pe bahan-bahan yang kita da spill ne. Kita so spill di video pokoknya, bauni sampe abis. Mo cerita sadiki terkait ini cemilan kwa, kita so lupa dulu kita pernah beking sandiri atau nyanda. Mar setau kita pokoknya enak skali ini cemilan ini. Dulu favorit skali kalu ja makang. BTW kote, kita ja lia-lia orang laeng pe resep, dorang pake kelapa cukur, kelapa muda mar cukur dang. Kalu kita ini kita pake kelapa muda yang cuma da serok kong kita teto-teto, potong-potong jadi kecil-kecil. Tadi kita so spill to. Sebenarnya katu kalu ada kelapa cukur le, kita lebe suka mo pake kelapa cukur. Cuma kwa dia pe cukuran pa kita nda ada. Kong tampa mo pi bagiling akang kalapa lumayan jao dari rumah. Ore kei, musti effort skali kalu mo pigi. Jadi, apa yang ada jo. Nah, de pe adonan so jadi, ini kita so mo bakar. Ini kwa kalu ja bilang pa ta pe kampung, ini rangei. Nintau pa ngoni pe kampung ja bilang apa. Cuma kase taru-taru bagini jo ka sana, kong tunggu no pa dia sampe dia so tabaku-baku lem dang, kong so bole mo putar. Mar BTW anyway, busway kita da beking di teflon ini amper gagal kendoon ta pe percobaan. Jadi, jang ngoni herang kalu kage-kage ini adonan so tapinda di kita pe rumping tercinta. Nah, napa dia, co ngoni lia. Kita le nintau kiapa kita pe teflon itu so ja bajadi-jadi. Dulu kita tau dia anti lengket, mar skarang so ja talem-lem. Jadi kita da se pinda ini dengan penuh perjuangan, kita se pinda di rumping. Jadi jang ngoni taru kira de pe penampilan sadiki acak-adut. Orang Manado bilang sadiki sampuraga, ya namanya juga sekian lama baru mo babeking ulang, kang. Abis kita se putar-putar ka sana ni sagu, kong kira-kira ya kita rasa so masa, langsung jo ini kita so mo persiapan mo angka. Oh iyo katu, kita mo spill jo dulu tu teflon, napa co ngoni lia kwa, dia da talem bagini, astaga reke, pokoknya bikin pusing tadi. Kembali ke laptop, jeng-jeng, napa dia tu sagu kita so angka, so masa menurut kita, langsung jo kita mo taru ini gula aren. Ini kita pake setelah so angka karena kita pe gula aren so cair kendoon. Kalu ngoni mo pake gula aren yang masih padat-padat dang, ngoni musti kase pas dia masih di blangan goreng supaya de pe gula aren jadi bacair bagitu. Menyesuaikan katu dengan bahan masing-masing, kang. Kita kwa sebenarnya ada gula merah sih. Cuma karena kita tau gula merah di daerah sini kotor, jadi kita nimau pake. Kita lebe suka pake yang kita so se cair kong kita so saring ini. Napa dia tu kukis kita so potong-potong, so siap skali mo makang. Odoh, memang mantap skali komang ini, sungguh. Nyanda lupa lagi kita da beking de pe par, kopi susu. Kong oke deh, terima kasih banyak so bauni kita pe video kali ini. Jangan bosan-bosan ne, sampe baku dapa ulang di kita pe video-video yang berikutnya. Dadah!